geujok lé Allah Taala luar biasa. Maka lé ureuëng-ureuëng nyang munafék nyang beriman inoe lam donya, gobnyan beriman, tapi keulakuan gobnyan hana beriman, geukheun munafék. Orang munafék itu makin banyak yang melawan kebajikan yang na dalam Islam, maka tingkat munafék jih makin rayeuk. Geukheun lé ureuëng teungoh trok uroe kiamat, di saat sudah melihat bagaimana azab yang ada dalam neraka. Apa kata orang yang beriman yang tidak melakukan kebaikan? Dia beriman, tetapi pernah tiap hari siang malam melewati nilai kebaikan yang na inoe dalam dunia. Ya laitani. Wahai Allah, celaka aku. Sia-sia umu lôn, ya Allah Taala, neubri keu lôn masa dalam dunia. Farji', ya Allah, kembalikan daku ila dunia. Kembalikan daku, ya Allah Taala, ke dunia. Falya'mal amalan shaliha. Geutanyong lé malaikat bak watée nyan, geutanyong lé Allah, "Kenapa engkau ingin kembali ke dunia? Dunia itu sudah tiada. Dunia sudah hancur. Hana lé donya nyang na uroe nyoe kiamat. Nyang na uroe nyoe hari ketetapan." Geukheun deungon uroe kiamat, kiamat nyan uroe nyang teutap. Peue teutap? Meunyoe dalam kebaikan teutap kebaikan, meunyoe kesenangan teutap kesenangan hana berubah, meunyoe kesusahan geuteutapkan kesusahan. Geukheun uroe kiamat, hari Allah memberi keputusan yang tidak ada perubahan setelahnya. Kheun ureuëng ramé-ramé nyang pernah trok lam donya, teumasok tanyoe. Nyang tanyoe ureuëng meuiman. Bék roh tanyoe nyang meusu nyan teungoh. Maka tailah daya, beugeupeumaáh tanyoe lé Allah Taala, kerjakan amal kebaikan apapun yang bisa geutanyoe lakukan. Orang-orang yang pernah hadir ke dunia, tapi dia meremehkan yang namanya kebaikan. Watée na ureuëng pakat peubuet kebaikan dipeukabeh. Nyan teungoh uroe kiamat ikheun, "Ya Allah, andai kata Engkau kembalikan daku ke dunia, maka aku akan berbuat amal yang saleh." Maka semua itu hanya sia-sia. Putra geujaweueb lé Allah Taala bak watée nyan, "La yanfa'unan nadimin." Ittaqu yauman, kan ka lheueh kupeuingat jameun geupeugah lé Allah. Nyoe tanyoe nyoe ureuëng meurumpok peuingat mandum. Fazakkir, fa inna zikra tanfa'u lil mu'minin. Beuseuring tabaca Al-Quran. Beuseuring tajak deungoe haba-haba peuingat. Adak barangkasoe pih tukang peugah tadeungoe aju. Hana beuet meucéh-meucéh that ureuëng peugah. Ha, bék tanyoe beumeucéh keudeh ureuëng peugah nyang beumeuhi keudeh ureuëng peugah. Ha, mi hana-hana meuhi nyan hana padé tanyoe. Hai meunoe na ngon geutanyoe saboh teumpat inoe. Tanyoe bak dia seumayang. Ka uroe lôn kah? Beumeucéh keudeh butoke tanyoe, ka lheueh ka seumayang kah? Enggak kujak inoe. Ha, sabab meunyoe ngon droe teuh. Ha, takira lé geutanyoe saban. Tanyong ka lheueh ka seumayang kah? Kah ka lheueh, bukan tanyong lôn. Deuh gob lom. Nyan lé ureuëng nyang tanyong nyan pih jih nyan hana laba, rugoe tan laba han. Cuman tergerak hatinya untuk bertanya. Meunyoe iteupeue lagée nyan tajaweueb kah hana jan ya tanyong. Masa teukeudi, tanyoe. Nyoe tanyoe nyang na inoe. Tatanyong bak ngon gét-gét. Hai. Ka lheueh ka seumayang kah? Ijaweueb, bék kaya uroe lôn kah ka uroe droe keuh. Nyan singoh tapeuingat lom. Beu teuh. Tanyong lé ureuëng, "Saya hana seumayang lôn ka peugah that. Ikam nyang keujeuet hana jan kupeugah. Ka peugah ikah nyang sayang keuh. Kah hana kupeugah." Pakon baroe gét kupeugah, meulimpah pah itu. Teulah kuah budok. Nyan bermakna kita masih belum memilih. Allah gohlom geupiléh geutanyoe ureuëng teurimong keuputusan nyang keubeue buet. Pakon gohlom nyaman dengan keadaan, dengan pilihan yang sebenarnya. Maka dalam hal nyan, geutanyoe nyoe payah berlomba. Nyoe tameuduek-duek nyoe, tajak beuet nyoe tanyoe, lagée tapeugah barokon cit. Peue tujuan tameuduek-duek nyoe? Mita keuteunangan, mita solusi. Allah Taala geupeugah bak geutanyoe, "Ittaqu yauman la yanfa'u nadimin." Hai ureuëng nyang beriman, hai manusia nyang beriman, hai hamba Lôn nyang mantong tinggai dalam dunia. Lôn peuingat gata, nyan lam Quran. Peue geupeuingat lé Allah, "Ittaqu yauman," takuti olehmu kepada satu hari. Na saboh uroe keu geutanyoe, keu uroe nyan geuyue peuyö teuh lé Allah. Kon keu singoh, kon lusa. Uroe peue nyang geuyue peuingat, nyang geuyue peuyö droe lé Allah adalah uroe nyang pada hari itu tidak ada lagi nilai penyesalan. Uroe teuh, uroe kiamat. Uroe nyang geupeugah bunoe. Walaupun kamu menangis dengan air mata darah, hana geupeumeu'ah lé Allah. Kabeh. Meunyoe kheun Saidina Ali putra, "Ad-dunya darul amal." Nyan hana peugah uroe peue. Dunia nyoe teumpat duek geutanyoe nyoe, dunia darul amal. Akhirat, wal akhiratu darul jaza. Akhirat hari tempat dibalaskan segala kelakuan yang engkau lakukan di dunia. Putra nyang tapeubuet lé geutanyoe lam donya, uroe kiamat teungoh tinggai preh beunalah sagai. In syarran fa syarrun, wa in khairan fa khairun. Gét tapeubuet, gét neubalah, hana gét tapeubuet, hana gét geubalah.